Гэта праграма «Вяскоўцы», з вамі Віктар Правіч. Героем нашай сённяшняй праграмы стаў былы гараджанін. З гэтага статусу ў статус вяскоўца ён перайшоў, а дакладней, пераехаў па закліку душы з Масквы ў Ёдзішкі. Гучыць як назва кінакамедыі, але гэта сапраўдная гісторыя. Он был абсолютно умирающий. Бурьян по всему хутору стоял с человеческий рост. Дороги не было от асфальта до хутора. Было болото, то есть даже на джипе нельзя было проехать. Единственное, там в какой-то сезон, да, где под суши можно было там на коне проехать, на телеге. Вот. И там был разваленный сарай, сгнивший, старенький дом и очень старенькая банька. Вот. Я это дело отреставрировал, дом и баньку. Ну, даже баньку в меньшей степени, печку просто внутри поменял. Вот. А дом отреставрировал. И вот в него переехал и начал жить. А со временем, ну, за первые 4 года, я сейчас даже не за 4, наверное, за первые 6 лет. То есть 2 года я ничего не делал, как бы готовился, а за последующие потом еще 4 года. То есть 2 года я собирал лес, потому что как бы денег не было, и я его потихонечку, понемножечку собирал. А уже за следующие 4 года я построил там 2 небольших домика 6 на 6. То есть вот через 6 лет я только заселился в вновь построенные домики после приезда. Масквіч Андрэй Абрамаў з беларускай глыбінкай на Браслаўшчыне звязаны ўжо больш за 10 гадоў. Змена месцазнаходжання больш чым на 700 кіламетраў ад шумнай сталіцы ў глыбінку пачалася з газеты, у якой убачыў аб'яву аб продажы хаты і вырашыў рызыкнуць. Ці ёсць жыццё за МКАДам, якое яно, жыхар мегаполіса цяпер дакладна ведае, тым больш не з кіно. Хоць і імідж у Андрэя як у акцёра з якой-небудзь галівудскай стужкі пра каўбоя. Толькі вось дэкарацыі сапраўдныя пейзажы Браслаўшчыны, а так шырокі капялюш, статкі жывёл на вольным выпасе, сабакі і коні. Праўда, апошнім гаспадар хутара Ёдзішкі аддае перавагу фермерскаму пікапу. Хотим или не хотим, корни наши дают о себе знать. И поэтому, когда мы оказались в городе, потому что отец был военным, и учились в городе, потом работали в городе, то все равно тянуло в деревню. И когда в городе уже достигаешь того, по большому счету, скажем, что хотел или о чем мечтал, становится неинтересно, ищешь чего-то нового. И в итоге корни плюс новое, вот вам и получается такая история замечательная, как хутор Йодишки и белорусский ковбой. Зараз на невялікім хутары налічваюцца 150 рознай жыўнасці, каровы, козы, вольна бегаюць трусы. Аднак гэта сёння, а калісьці ў марах гараджаніна і будучага сельскага жыхара было завесці ўсяго толькі чатырох авечак і цяля. Спадабалася, цікавасць стала такой, што і не заўважыў, як тут пачалі статкамі хадзіць. Калі б некалькі гадоў таму Андрэю сказалі, што яго ўклад жыцця будзе такім, наўрад ці бы паверыў. У першым дыпломе аб вышэйшай адукацыі насупраць спецыяльнасці напісана «трэнер». Дарэчы, прыехаўшы ў Ёдзішкі, планаваў у тым ліку выкладаць фізічную культуру ў мясцовай школе. Прайшоўшыся па мясцінах, жартуе Андрэй, да школы не дайшоў. Уразіўшыся краем, у тым ліку непачатай работы, свае навыкі прымяніў на справе, хаця той байцоўскі запал усё роўна спатрэбіўся, толькі ўжо ў тактыцы вядзення гаспадаркі. Я с трудом справился за 10, чтобы понять менталитет. И вот только сейчас я уже осознанно понимаю, как мне разложить время по тем действиям, чтобы эффективно продолжать свое действие по развитию сельской местности, хотя бы в рамках Браславского района. Хто б мог падумаць, жартуе жонка гаспадара Тацяна, што больш звыклы і характэрны для мегаполісаў выраз «панаехалі» будзе гучаць у іх адрас на беларускім хутары. Спусціўшы якар сямейнага карабля ў Ёдзішках, Абрамавы некаторы час амываліся хвалямі чутак месцічаў. Когда мы сюда приезжали, вообще об этом не думалось, что мы что-то такое будем тут делать, такое глобальное. И если бы кто-то мне сказал, что я буду лечить животных, особенно когда мне пришлось лечить копыта у коня, я бы, наверное, очень сильно рассмеялась бы. Поэтому, страшно не было, как-то все делалось постепенно. Мы идем вот так вот по По своему пути, пытаемся привлечь как-то вот местных жителей, показать, что можно, ну, жить на деревне хорошо. Но нету особого стремления у людей, потому что это же надо работать. Особенно с молодежью это очень тяжело. Вот им в город надо. А потым увогуле выйшла так, што і самі месцічы пачалі падцягвацца сюды на працу, нават нягледзячы на тое, што не было веры, ці атрымаецца задуманае. И когда он приехал, человек, который говорит: «Мы сейчас все это разовьем, поднимем», я в это не верил. И он мне доказывал год за годом, что у нас все получится. И теперь я уже верю. То есть 12 лет назад, когда он мне сказал, что тут будет город-сад, я этому не поверил. Здесь не бизнес, здесь это жизнь. В бизнес это не превратить. Этим надо жить. Жыхар вёскі Рубеж Мікалай Слабовіч збіраецца ехаць з дыскамі апрацоўваць землі. Расказвае, што скаціну зараз мала хто трымае, а па гэтаму яго малы бізнес па апрацоўцы прысядзібных участкаў і нарыхтоўцы сена без буйнога рынку збыту мог загінуць. Выратаваў хутар Ёдзішкі. Андрэю Абрамаву Мікалай ужо некалькі гадоў пастаўляе на хутар сена і зерня. Сколько смогу, столько у меня вот забирает все, что я смогу. Ну, вот. Сколько сена, сколько зерна, он все забирает у меня. В этом году вот ячмень, пшеница. У Ёдзішках набіраюцца вопыту і маладыя кадры. Побач з хутарам Відзеўскі каледж. Фермер бярэ навучэнцаў на практыку. Паліна Ступель на сямейную ферму папрасіла размеркавання. У меня сразу был вариант работать в тот же колхоз, поступать в Видзах, но, узнав от подруг, что здесь есть, как бы Андрей Михайлович ферму построил, как бы решила попробовать что-то новенькое для себя. Как бы мне было это интересно, тем более, правда, у родителей свое хозяйство всю жизнь держали. Я тоже начинала здесь хозяйство работать, потом помощником по домикам, и сейчас, получается, как бы старший по кухне. Некалі забыты беларускі хутар сёння лёгка знайсці ў інтэрнэт-пошукавіку. Вырваўшыся з палону каменных джунгляў, Ёдзішкі прымаюць у свае абдымкі турыстаў. Канешне, турамі сюды не едуць, хаця і задача перад гаспадаром такая не стаіць. Агроэкотуризм – это не сдача, аренда в наем комнаты, ключи и все остальное. Агротуризм – это мягкий вид туризма, когда гости приезжают в семью, в деревню, в тот быт, который был, есть и будет, за эмоциями и впечатлениями. И им любопытно, как сегодня в современном мире в деревне может жить городской человек, который переехал. Это и есть изюм. Вот поэтому мне не нужен все подряд. Там на выходные какая-то дружная компания. Нет, мне нужны семьи с детишками, чтобы я мог им объяснять и рассказывать не только про свои подходы в деревне, но и пропагандировать культуру питания, чтобы они изучали вопрос производства деревенских натуральных продуктов. Оказывается, вот они как производятся. У меня открытое хозяйство, они могут все изучить и посмотреть. Природа, в первую очередь, натуральное хозяйство. Прям тебе контактный зоопарк, животные все в открытом доступе. Вот. Хлеб, небось, натуральный, испеченно сами все, да, поэтому продукты настоящие. Вот озеро, рыбалка наверняка есть. Поэтому должно быть интересно, особенно кто с детьми, любитель природы. Пра тое, як пабудаваць бізнес на сяле, фермер Андрэй Абрамаў напісаў нават кнігу. 1000 экземпляраў разышліся па краіне і далей. У ёй падрабязны аповед пра асабісты вопыт ад аб'явы ў газеце пра продаж старога дома на пакінутым хутары да пазнаваемага брэнда, створанага ў беларускай глыбінцы.